wabarakatuh. Kami dari kelompok 1 ingin memaparkan hasil diskusi kami untuk mata kuliah Compounding and Dispensing, di mana di sini kami akan mengkaji sebuah resep sampai dengan bio serta KID. Sebelumnya kami ingin memperkenalkan diri terlebih dahulu. Saya sendiri Rizwan Arianto dengan NPM 233440006. Halo, nama saya Umairah Salsabila, NPM 233444001. Perkenalkan, nama saya Kartinisi, NPM 233440002. Perkenalkan, nama saya Salsabila Kanabula, NPM 233444003. Perkenalkan, nama saya Desia Lutfita Utami, NPM 233344004. Perkenalkan, nama saya Nadia Hasnur, NPM 233444005. Nama saya Putri Hasanah, NPM 233344007. Perkenalkan, saya Rizky Amaliasana, NPM 233440028. Perkenalkan, nama saya Fia Santika Yadi, NPM 233440009. Nama saya Dina Maidianda Putri, NPM 233344010. Assalamualaikum, selamat pagi Ibu. Dari saya bantu Ibu. Di sini saya baru dari Dokter Dedi. Saya dapat resep untuk resepnya. Saya cek dulu Ibu. Ini resep untuk Andara, usia 15 tahun, benar? Benar. Kalau boleh saya tahu berat badannya berapa Ibu? Berat badannya 45 kilo. 45 kilo. Jadi di sini ada obat racikan nih Bu dalam bentuk serbuk. Apakah anak Ibu sudah bisa menerap kapsul Bu? Bisa. Oke, untuk racikannya saya mau konfirmasi untuk saya buat dalam bentuk kapsul saja, boleh Bu? Boleh. Oke, untuk waktu estimasinya kurang lebih 30 menit. Mohon ditunggu ya Ibu. Makasih ya Bu. Iya, terima kasih Bu. Assalamualaikum. Boleh saya masuk? Ya, silakan. Silakan dulu Ibu. Selamat pagi. Saya Apoteker Rizwan Arianto di Klinik Medika. Ibu dari pasien anak Anda, bisa disebutkan umur dan alamatnya terlebih dahulu? Betul, anak saya bernama Andara, usia 15 tahun, yang beralamat di Jalan MKP nomor 2. Baik Ibu, saya boleh minta waktunya sebentar untuk menjelaskan terkait obat yang akan diminum dan diresepkan oleh dokter ya. Boleh Pak. Baik, di sini saya akan memberikan konseling dan penjelasan tentang obat yang diberikan dokter untuk anak Anda ya. Sebelumnya saya ingin terlebih dahulu bertanya, ketika tadi berkonsultasi dengan dokter, apa yang dikatakan oleh dokter tentang kegunaan obat anak Ibu? Dokter memberitahu saya akan memberikan obat batuk, sesak, disertai alergi Pak. Baik Ibu, betul apa yang dikatakan oleh dokter tadi. Untuk obatnya ada 2 item obat ya Bu ya. Ya Pak. Yang pertama ini racikan dalam bentuk kapsul untuk batuk, sesak, serta alergi ya. Diminum 2 kali sehari, jam 7 pagi dan jam 7 malam Ya, Pak. setelah makan. Satu lagi, ini ada antibiotik yang harus dihabiskan ya Bu ya. Untuk cara minumnya sama 2 kali sehari, 1 kapsul pagi jam 7 pagi dan jam 7 malam setelah makan. Ya Pak. Untuk penyimpanannya disimpan dalam suhu kamar ya, Ya Pak. dan terhindar dari sinar matahari ya Bu ya. Ya Pak. Baik, untuk selanjutnya apa yang dikatakan oleh dokter setelah menggunakan obat tersebut? Kata dokter ada beberapa efek samping yang bisa terjadi Pak, yaitu pusing, gemeter, sakit kepala, dan gelisah. Itu aja Pak. Ya, baik, betul apa yang disampaikan tadi memang benar. Ada beberapa efek yang bisa ataupun tidak terjadi pada pasien ketika mengkonsumsi obat tersebut ya. Di antaranya itu ada pusing, sakit kepala, batuk, gelisah, serta tangan gemetaran. Tapi Ibu nggak usah khawatir karena efek samping ini tidak selalu terjadi pada setiap pasien, terlebih bila minum obatnya sesuai aturan pakai. Ya Pak. Sampai di sini ada yang ingin Ibu tanyakan lagi? Sudah cukup Pak, saya sudah mengerti dengan penjelasan Bapak. Oke, baik. Kalau memang tidak ada pertanyaan lagi, saya minta
dari obat tersebut ya? Baik Pak, obat racikan yang berfungsi untuk obat batuk, sesak, disertai alergi, diminumnya 2 kali sehari 1 kapsul setelah makan di jam 7 pagi dan jam 7 malam. Lalu untuk antibiotiknya diminum 2 kali sehari 1 kapsul, diminumnya setelah makan, dihabiskan ya Pak. Terus untuk penyimpanannya disimpan di tempat yang kering, di suhu kamar, terhindar dari sinar matahari. Efek sampingnya bisa terjadi seperti pusing, sakit kepala, batuk, atau gelisah Pak. Segitu aja Pak. Oke, baik. Terima kasih atas penjelasannya kembali. Semoga anak ibu segera lekas sembuh ya. Terima kasih Pak. Saya ambil obatnya Pak. Silakan Terima dibawa. kasih. Iya, sama-sama. Sekian pemaparan dari kelompok kami, semoga bermanfaat. Lebih dari kurang kami mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Happy watching!